2011 senesi. Dolar 1,5 TL ve tonla oyun çıkmış. Zaman makinesine atlayıp hangi oyunlar çıkmış bir bakalım. Dead Space efsanesinin ikinci oyunu gelmiş. Batman Arkham City ile bütün şehri akıcı bir şekilde dövmüşüz. Portal 2 ile bulmacalarında eğlenip Miza ile gülmüşüz. L.A. Noire ile dedektif olup milleti sorgulamışız. Uncharted 3 ile aksiyonun içinden geçmişiz. Crysis 2 ile konuşmayan bir ana karakter ile buglarla yolumuza devam et... Yok olmadı ya. Bu Crysis 2 mevzusunu farklı bir videoda konuşalım. Neyse ve sayamadığım birçok oyunda. Ne güzel bir sene ama. Birçoğu devam oyunu olan tatlı mı tatlı bir sene. Bu sene insanlar kimi oyunda çok sevinirken kimi oyunda ise hayal kırıklığı yaşadılar. Bu kadar iyi oyun arasında aralarından bir tanesi var ki grafik anlamında aralarından sıyrılıp kardeş biz de buradayız dedi. Battlefield 3. Savaş oyunu dediğimizde yalan yok. Aklıma direkt Kod serisi geliyor. Adamları eleştiriyoruz her sene durmadan ama kötü veya iyi çatır çatır oyun çıkarıyorlar. Medal of Honor bu konuda bitti mesela. Hepimiz o meşhur Medal of Honor Elite Assault oyununu oynadık. Kendisi savaş oyunlarında oyun tarihin en iyi bölümlerinden birisini içeriyor. Gayet iyi bir seriydi ama ne oldu? 9 sene geçti aradan, ses seda yok. Respawn tarafından bir VR oyunu yapıldı ama onda pek bir tarafına takan olmadı. Ulan EA, niye çektin lan bu adamların fişini? Şimdi MOS serisi gitti ama rakipleri COD ile Battlefield biz kaldık kardeş deyip rekabete devam ediyorlar. Bir COD önde, bir Battlefield önde. Öyle bir git gel var. Şimdi BF serisiyle ilk tanışmam Vietnam oyunu sayesinde oldu. Battlefield Vietnam'a çok fazla vakit gömdüm ya ama hiç pişman değilim. Çünkü aşırı eğlenceli bir oyundu. Herhangi bir hikayesi yoktu oyunun yanılmıyorsam. Yanılıyorsam düzeltin. 2 takım vardı oyunda ve oyunun amacı bölge ele geçirmekti. Biz de farklı haritalarda bu bölgeleri ele geçirmeye çalışıyorduk. Ha tabi bunları yaparken çeşitli araçta kullanabiliyorduk ki oyun bu özelliği sayesinde zaten eğlenceli kalıyordu. Çünkü o dönemde bir savaş oyununda istediğin zaman bir tank kullanayım işte gemi kullanayım, jet kullanayım diyemiyordun. Çünkü bunu sağlayan fazla oyun yoktu etrafta. Kısacası Vietnam ile oldukça eğlenceli saatler geçirdim. BF ile bir gece. Lakin seri ismiyle aklıma farklı kazıldı. Ben bu oyuna Battlefield değil de Battlefleet diyordum. Ve Battlefleet ismi yıllarca peşimi bırakmadı. Bir kere alıştık böyle demeye ve doğrusunu artık hani söyleyemiyordum. Ve bu Titanfall 2 videosu yapmıştık. Orada bile Battlefield diyemiyordum, Battlefleet diyordum. Battlefleet 1, Battlefleet 1, Battlefleet 1... Tabii o videodan sonra artık alıştık Battlefield demeye başladık ama rakibi Battlefield... Neyse, oyunun ismini telaffuz edememe konusunu bir kenara atıp serinin en keyif aldığım diğer oyundan bahsedersek bu oyun Bad Company 2 olur. İkinci Dünya Savaşı ile başlayan hikaye modern zamana kadar geliyordu ve bu sağladığı tema sayesinde oyun kendini oynatmayı başarıyordu. Bad Company 2'den sonra seriyle fazla yüz göz olmadım. Ta ki Battlefield 3 trailerını görene kadar. Müzik ile birlikte oyun içi sahneler adeta bir şiir gibi duruyordu. Trailer'ı izlerken sanki çok güzel bir manzaraya bakar gibi olmuştum. Sonra oyun çıktı, oynadık ve yorumlarımı video devamına saklıyorum. Ardından BF4 geldi, senaryosu çok zayıf kaldı. Hikaye modu fazla sevilmedi ama multiplayer tarafını bilmiyorum hani ne oldu. Sonra BF1 geldi, yüzümüz güldü, tarihi savaşlarda güzel bir yolculuk yaptık. Akabinde BF5 ile tekrar bok yoluna gittik derken aha da şimdi multi odaklı içinde fırtınalar falan olan 2042 oyunu geliyor. Seri yuvarlanıyor işte bir yerlere gidiyor. Neyse biz konumuza dönelim. Geçen hafta yaptığımız anketi kazanan BF3 oldu ve BF3 incelemesiyle boys anılar olarak karşınızdayız. Jet göreviyle heyecanlandığımız, yine nükleer bir facia ile karşı karşıya olduğumuz, grafikleri herkesi şaşırtan ve İran'da satışı yasaklanan bu oyunu sizlerle birlikte derinlemesine inceleyelim. Oyunumuzun açılışıyla aksiyona direkt olarak dalıyoruz. Trenin üstüne atlıyoruz, tırmanıyoruz derken bu olaylara hiçbir anlam veremiyoruz. Ardından bir sorgu sahnesiyle oyuna tam anlamıyla başlamış oluyoruz. Oyundaki ana karakterimiz bir deniz piyadesi olan Çavuş Blackburn. Blackburn hikayeyi sorgu sahneleriyle bize yavaş yavaş anlatıyor ve biz de hikayeyi merak etmeye başlıyoruz. Irak ve İran'da geçen hikayemizde basit bir görevden bambaşka bir yere doğru ilerleyen bir olay örgümüz var. Şimdi FPS oyunlarında özellikle arcade değilse ve gerçekçi bir oynanış sunuyorsa oyuna devam etmemizi sağlayan en önemli etken hikaye oluyor. Evet sesler, grafikler de bizlere motivasyon sağlıyor ama bir yere kadar. Eğer hikaye bağlayıcı oluyorsa oyunun sonunu görmek istiyoruz ama hikaye özenilmemiş ve detaysız kalırsa işte o zaman bunalmaya başlıyoruz. BF3'e baktığım zaman zemin olarak bir hikaye yazmışlar ama bunu iyi bir şekilde işleyip detaylı ve özenli bir şekilde hazırlayamamışlar. Ve bu çok sinir bozucu be.
Hikaye anlamında oyun fazla zayıf kalıyor. Sanki ana başlıklar üzerinde gidiyor oyun. İşte işgalci bir grup var, bunların başı var, nükleer bombalar var, başlarındaki adam bu, dünyanın kaderi bizim elimizde, bombayı durdur, son. Ne oldu? Olmadı değil mi? Bence de olmadı. Hikaye fazlasıyla ham kalıyor. Senarist arkadaş büyük ihtimalle sabah kalkmış, şöyle güzel bir kahvaltı yapıp bahçede köpeğiyle frisbee oynayıp ardından çimleri sularken bir anda kendisine ilham gelmiş ve oturup kabataslak bir hikaye çıkarmış. Sonra da nedense bu hikayeyi şöyle güzel işleyelim de neyin ne olduğu adam akıllı belli olsun dememiş. Ya bunu niye yapıyorlar bilmiyorum. Yani başta bir kötü var. Neden kötü olduğu belli değil. Ellerinde füzeler var. Niye patlatmak istiyor belli değil. Şimdi gelip de bana güç sarhoşluğu bu falan demeyin Allah aşkına. Adam kendini de havaya uçuracaktı. Kim bu adam? Joker mi? Alfred. Bazı insanlar sadece dünyanın yanışını görmek ister dedin. Bu adam da dahil mi? Bu konuları daha detaylı spoiler olarak konuşacağım. Güzel güzel gömeceğiz yani merak etmeyin. İçinden geçeceğim filan. Oyunun ağır basan bir tarafına yer alın. Grafikler ve fizikler. Grafik anlamında BF3 dönemine göre biraz fazla başarılı. Frostbite 2.0 motoruyla yapılmış olan BF3 grafik anlamında çok iddialı. Ayrıca oyun optimizasyonu olarak da çok başarılı. Mermilerin gidişinden tutun patlamalar, ışıklar her şey oldukça iyi gözüküyor. Grafikle birlikte sesler de fazlasıyla iyi. Bir savaş oyununda seslerin iyi olması sizi gerçekçi bir savaşın içinde hissetmenizi sağlayan bir başka faktör. Silah sesleri oldukça tatmin edici. Ekip özellikle bu grafik ve ses mevzusunu oturup bayağı kasmışlar. BF3 burada güzel bir yol izliyor. Bu yolu izlerken bir de yanına fizikler eklenince of ki ne of. Etrafımızda bulunan nesnelerin çatır çatır kırılması gerçekçiliği büyük önemde arttırıyor. Arkasına sığındığımız bir siperin paramparça olması ve bizim savaş alanında başka bir sipere geçmemiz oyunun akışı için önemli. Çünkü bir sipere geçip tık tık hepsini vur, ilerle, başka sipere geç, tık tık hepsini vur, ilerlemeye devam, geç, dur, vur. Sıkıcı. Oyunun bizi olduğumuz yerde tutmayıp bir sağa bir sola gitmemizi mecbur bırakması oynanışı büyük oranda kaldırıyor. Bu sayede ot gibi hissetmiyoruz ve olduğumuz yerde fazla da kalamıyoruz. BF3 grafik, ses ve fizikleriyle harika bir şekilde koşarken ayağı bir anda taşa takılıp düşüyor. Bu oyunun çok büyük eksileri var arkadaşlar. Yıllar sonra oyuna girip baktığımda finalde şunu dedim. Bu oyun bitmemiş abi. Bir sene daha üzerinde çalışılsa bu grafikler, fizikler ve sesler ile çok başka bir oyun görebilirmişiz. Gelin konuşalım eksileri. Oyunun ilk bölümünde bir deprem sahnesi var. Etraf yıkılıyor, devamında atmosfer değişiyor falan. Deprem sahnesiyle birlikte bu oyun aksiyon sahnelerine biraz daha önem verir diye düşünüyoruz. Ama vermiyor. Ellerindeki fizik motorunu bence daha estetik bir şekilde kullanabilirlermiş. Üstelik grafik anlamında da oturup bir şeyler kasmışsınız. Yapın abi şöyle güzel aksiyon sahneleri. Bizi bir yerimizden oynatın. Neden bu kadar sadeliğe gittiğiniz anlam veremedim. Tempo çok yavan kalıyor ve oyun kısa olmasına rağmen sizi bir yerde sıkmaya başlıyor. Çünkü görevler de fazla iyi değil. Aklımda 2 tane görev kaldı. Bir tanesi jet görevi, diğeri ise tank görevi. Bu 2 görevde hissettiğim tempoyu başka hiçbir görevde hissetmedim. Hadi diyelim ki bu görevler spesifik olarak farklı şekilde hazırlanmış. O yüzden tempo kıvamı iyi. Tamam, diğer görevlere bakalım. Atmosfer, grafik her şey tamam ama sıkıcı. Ya bir kere oyun nedenini anlamadığım bir şekilde müzik kullanmıyor. Niye kullanmıyor lan? Elinizde çok güzel bir soundtrack var. Sıkmıyor da verin abi alttan. Mesela bakın şu sahneye. Havalı duruyor değil mi? Tabii havalı duracak. Alttan veriyor müziği gazlıyor. Müzik olmasa aslında o kadar da havalı bir sahne değil. Ama müzik işte neleri değiştiriyor. Kısacık bir oyunda nasıl yavan kaldı bu oyun merak ediyorum diyeceğim doğru. Yapay zeka ve vuruş hissi yüzünden. Bakın ben gerçekten objektif biriyimdir. İnsanları severim, düşüncelerine önem veririm. Herkes farklı renklerde olabilir derim. Ama gelip de bana BF3 vuruş hissi iyiydi demeyin çünkü beynime kan sıçrıyor. Bu konuda oldukça gerginim, asabiyim, sinirliyim, el bombası gibiyim ama... Çok kötü lan vuruş hissi. Bu kadar mı zevksiz olur ya? Buradaki sorun silah animasyonları veya sesler değil. Direkt olarak karşımdaki adamın animasyonu problem. Adamı vurup vurmadığımı anlayamıyorum. Hiç tatmin edici değil ya. Hani nasıl bu kadar kötü yapmayı başardınız vuruş hissini ya? Hani bu seslere, silah animasyonuna bu vuruş hissi hiç yakışmamış. Karakter animasyonları çöp ve oldukça zayıf. Adamı vurduğumuz yere göre zaten yani doğru düzgün tepki vermiyor. Böyle bir vuruş hissi bir de yanına embesil bir yapay zeka eklenince etraf tam kaos ortamı oluyor. Yapay zekayı oturup yorumlamaya gerek yok hocam. Ya iyidir seni zorlar ve karşında gerçekten bir düşman olduğunu zannedersin ya da kötüdür seni yok gibi sayar, savaş alanında takmaz, yanından geçip gider, sana karşı siper almayı beceremez. BF3 yapay zekası da öyle işte. Hani kötü bir espri gibi. Daha da zorlarsam röportajlarda görüp bu adam beyin olmadan nasıl yaşıyor dediğimiz tipler gibi. Şu anki PC fiyatları gibi. Çok sevdiğiniz bir yemeği çok kötü yapmışlar gibi. Devam edeyim mi Berkay? Daha pis konuşurum.
Çeşitliliğe bakarsak görev olarak tank ve jette bulunduğumuz görevler dışında öyle aman aman bir çeşitlilik yok. Zaten oyun kısa. Oyun içine bakarsak Quick Time Event'ler var çeşitlilik olarak. Ben oyunlarda Quick Time Event'leri severim. Bir sahneye boş boş bakmak yerine tuşlara basıp o sahneye dahil olmak bana daha mantıklı geliyor. En azından sahneden kopmamış oluyorsun ve yani tuşlara basarak dahil olmuş oluyorsun. Şimdi Quick Time Event'lerin olması güzel, bu oyuna bir artı sağlıyor ama bazı Quick Time Event'ler aşırı hantal duruyor. Ve burada bile vuruş hissini hani tutturamamışlar resmen. Sahneler hantal durduğu için akıcılığı bozuyor ve göze yani komik gözüküyor. Mesela bu sahnede adamı bıçaklıyoruz ve hiç bıçaklamış gibi hissetmiyoruz. Ben size o dönem çıkmış farklı bir oyun göstereyim. Bak böyle olur işte. Tempoya bakarsak sonlara doğru aşırı sıkıcı bir hal almaya başlıyor. Özellikle şu adam, evet bu adam şu an ölü değil. Hani ölü Salih gibi duruyor ama ölü değil. Ve biz de onu korumaya çalışıyoruz. Hani bu bölümde mesela bir ayrı sıkıldım yani. Üstümüze paso adam geliyor. Hikaye için önemli bir karakter evet. Ama bir aksiyon hissedemiyorsun. Oyundaki bence en sıkıcı bölüm o bölüm olabilir. Tempo kıvamı çok dengesiz ve oyun stabili bir tempoda pek ilerlemiyor. Burada stabil dediğim yani inişli çıkışlı bir oyun değil. Oyunun kendine has bir temposu yok ve sıkıcı oluyor derken daha da sıkıcı oluyor, daha da sıkıcı oluyor. Yani tempo konusunda Battlefield 3 maalesef ki sınıfta kalıyor. Şimdi biraz da finalden bahsedelim. Burası spoiler olduğu için ekrana bir dakika bıraktık. Spoiler yemek istemeyenler hemen o dakikaya geçebilir. Hikayeyi baştan bir topluyorum. Biz çavuşuz ve tim komutanınızı vurduğumuz için sorgulanıyoruz. Biri iyi polis, diğeri kötü polis olan bu iki gerizekalıya bakın New York'a saldırı olacak, bizim bunu engellememiz lazım diye bir şeyler anlatıyoruz. Bunlar da komutanınızı vurmadan önceki o 9 aylık süreçte neler yaşadığımızı anlatmamızı istiyor ve hikayede böyle yavaş yavaş gelişiyor. Piyalar adında minis bir güç var ve bu gücün başındaki adam El-Bashir. El-Bashir'e destek olan adam ise Solomon adında birisi. Ana karakterimiz ekibiyle birlikte bir görev sırasında kutu buluyorlar ve bu kutunun içinde nükleer başlıklar var. Fakat bu kutuda 3 tane hazne var ve kutuda bir tane başlık var. Diğer ikisi kayıp. Bu da demek oluyor ki diğer ikisini bir yerde kullanacaklar. Olayların ana merkezinde Solomon adını verdiğimiz bu adam var ve bu adamın amacı belli falan değil arkadaşlar. Bir alt hikayesi falan da yok. Hani derdi ne bilmiyoruz. Sadece kötü olmak için hani kötü olan bir adam. Bir tane silah taciri Rusya'dan 3 tane nükleer başlık çalıyor ve bunları Salomon'a satıyor. Salomon bu başlıkları o adam sayesinde elde ediyor ve işin içine bu yüzden Ruslar da giriyor. Çünkü başlıklar Rusların. Oyunda 2 bölümde bu Rusları oynuyoruz. Rusları oynarkenki karakterimiz ise Dima. Dima ekibiyle bu Salomon'ın planlarını bozmak istiyor. Finalde Blackburn ile oynarken takım komutanınızın yanlış bir kararı yüzünden ekibimizden 2 kişi ölüyor. Biz de bu silah tacirini yakalamaya çalışırken karşımıza Dima çıkıyor. Ve bak dünyanın kaderi bizim elimizde deyip hikayeyi bize bir çırpıda anlatıyor. Ardından takım komutanınız geliyor ve Dima eğer onu vurmazsan dünya bok yoluna gidecek ve milletler arası bir savaş çıkacak diyor ve biz de takım komutanınızı vuruyoruz. Şimdi bu takım komutanınız oyun içi konuşmalarda kötü biri gibi gösteriliyor. Yani en azından bir konuşmada falan. Fakat bunun da bir alt hikayesi yok. Bir de takımımızdaki 2 kişinin ölümünden sorumlu olunca onu vururken zaten kötü biriydi. O yüzden vurmamıza bir problem yok diyoruz. Ama bu aşırı boktan bir hikaye yazımı. Birincisi takım komutanınız umurumuzda değil ve adam akıllı bir alt hikayesi yok. İkincisi ölen arkadaşlarımızı da bir tarafımıza takmıyoruz çünkü aramızda bir bağ varmış gibi hissetmiyoruz. Ha şöyle olsaydı takım komutanımız iyi bir adam ve onunla oyun boyu bir bağ kursaydık. Sonra Dima bize bak dünyanın kaderi buna bağlı. Eğer ben yakalanırsam Salomon'u durduramam ve milletler arasında bir savaş çıkar deseydi ve biz bu yüzden takım komutanımızı vurmak zorunda kalsaydık sevdiğimiz kişiyi dünyanın geleceği için öldürseydik daha etkileyici olurdu değil mi? Ama işte ben bu adamları anlayamıyorum abi. Bu senaryoyu yazan herifleri gerçekten anlayamıyorum. Bu kadar mı hayal gücünden, yaratıcılıktan yoksun insanlarsınız ya? Ulan bu bizim aklımıza geliyor da sizin aklınıza gelmiyor mu? Üstüne bir de komutanı vuruyoruz. Dima bu nükleer bombanın birisini durduramıyor. Ve Amerika bunun Rus yapımı olduğunu biliyor. O zaman savaş çıkması lazım. Biz bu komutanı boş yere vurduk o zaman. Ha ama neymiş? Dima işte Paris'teki olayı durduramadı. Ama Blackburn New York'takini durduracak. Ay götüm. Bu bizim ana karakterimiz sorgu odasından çıkıyor. Salomon'un trenine gelip New York'a zarar vereceğini bildiği için atlıyor trene, bombayı patlatmadan önce onu durduruyor. Ve oyun böyle dümdüz bitiyor. Bu kadar detaysız, bu kadar aceleye gelmiş ve düşünülmemiş bir hikaye. Ya ben gördüm ama bu benim içime nedense çok dokundu ya. Her şeyi tutarsız ve mantıksız ya. Her şey ya, her şey. Salomon'un amacı ne belli değil. Dima Paris'i kurtaramadı ve milletler arası savaş çıkmadı. Üstüne Solomon dediğimiz adam aslında Amerika'ya çalışıyormuş. Amerika onu yerleştirmiş oraya.
Al-Bashir bir bölümde Salam'ın herkese ihanet eder diyordu ölmeden önce. Tamam etsin ama amacı ne bilelim kardeşim. Yani bu adamın böyle yapmasında hiçbir anlam yok ya. Ha bir de oyunun final sahnesi hani daha da beter. Blackburn New York'u kurtarıyor. Bir madalya, bir ara sahne falan yok. Yani sıfır. Onun yerine Dima'yı koymuşlar. İşte 2 askere bağlıydı her şey. Onun gibi adamlar sayesinde bu dünya böyle falan diyor. Rusya'ya da oyun respect çakmış salak salak. Oyun bitince ekrana bakıp hani gerçekten böyle mi bitirdiniz falan deyip la havle diyorsunuz. Bok gibi. Çok net. Fazlası değil. Leş. Bildiğin leş. Spoiler da bitti. Artıları ve eksileri saymadan önce oyunun multiplayer kısmına da bir değinmek istiyorum. Şimdi multiplayer kısmını elbette böyle derinlemesine inceleyemeyeceğim ama multiplayer kısmına da yorumlar yapmak istiyorum. Bu oyunu sevenlerin %70'i %80'i oyunu multiplayer kısmından ötürü çok seviyor. Yani oyunun eksilerini sayarken bu bahsettiğim öğeler olsun falan oyunu ayakta tutan en önemli etken burada multiplayer kısmı oldu. Şimdi multiplayer kısmı dönemine göre oldukça çok sevildi ve insanlar aslında senaryo modundan daha çok oyunu multiplayer kısmı için almak istedi. Örnek verirsem mesela bu dönemlerde Apex Legends falan çıkıyor ve bütün yayıncılar olsun, insanlar olsun ondan bahsediyor. O dönemde de Battlefield 3'ten bahsediyordu insanlar. YouTube'da Battlefield 3'ün multiplayer videoları çok fazla dolmuştu içerik anlamında. Oyunun online kısmı gerçekten çok başarılıydı. İnsanlar online'ında çok fazla keyif alıyorlardı ve hani senaryo moduna çok fazla takılmayıp online kısmına daha çok odaklanıyorlardı. Battlefield'da o dönem bu Modern Warfare füryası vardı. İnsanlar Modern Warfare'la birlikte hikayeli lineer bir shooter oyununu oynuyordu ve Battlefield'da bu Modern Warfare kitlesini kendi tarafına çekmek için biraz daha böyle Modern Warfare kıvamında bir senaryo yapmak istediler. Fakat pek fazla başarılı olamadılar. Lakin multiplayer kısmıyla oyuncuları çok büyük anlamda memnun etmeyi başardılar. Yani oyunun multiplayer kısmı içerik olarak gerçekten iyiydi, tatmin ediciydi. Uçak, tank olsun yine kullanabiliyorduk. Arkadaşlarımızla güzel, keyifli vakitler geçirebiliyorduk. Şimdi baksanız biraz daha böyle tek düze kalıyor gibi gözükse de o döneme göre online kısmında insanları kendine bağlı tutmayı başaran bir yapım oldu. Ve şu an mesela Metacritic puanına baktığımızda 7.6 puan aldıysa bunun sebebi online kısmından ötürü. Şayet online kısmı olmasaydı veya online kısmı yeteri kadar iyi olmasaydı, insanlar beğenmeseydi bu oyun maksimum belki de 6 veya 5.6 gibi bir puan alacaktı. Ama online kısmı ile oyun ayakta kalmayı başardı. Şimdi artıları sayarsak, grafikler gerçekten sağlam ve yine diyorum dönemine göre fazlasıyla iyi. Sesler tatmin edici, silah kullanırken o silahın ağırlığını hissediyorsunuz. Fizikler güzel, çevrenin dağılması ve durmadan siper değiştirmemiz oynanışa heyecan katıyor. Eksilere bakarsak senaryoya hiç özenilmemiş, hiç uğraşılmamış. Çok hamdırıyor. Final oldukça kötü, bazı şeyler birbirine bağlanırken bazı soruları ise havada kalıyor. Vuruş hissi hiç tatmin edici değil. Yapay zeka geri zekalı. Oynanış fazla sade kalıyor. Aksiyon sahneleri ve müzikleriyle oynanışı daha fazla destekleyebilirlerdi ama bunu yapmamışlar. Quick Time Event'in olduğu sahneler pek akıcı durmuyor. Tempo bazı görevler dışında oldukça düşük kalıyor. Puan vermeden önce BF3 İran'da neden yasaklandı? Ondan da bahsedelim. Hikaye gereği İran hava sahasına girip orada saldırı düzenlediğimiz bir bölümden İranlı gençler rahatsız oluyor ve imza kampanyası düzenleyip oyunun İran'da yasaklanmasını sağlıyor. EA ise bu duruma bizim İran'da hani resmi bir distribütörümüz yok. Bu yüzden İran'da satılan oyunlar korsan oyunlar. Bu yapılan yasaklamanın korsan oyun kullanımını engellemesinden çok memnun olduklarını söylüyorlar. İranlı gençler şok, EA ise bu legal değil diyor. Yani yasaklama mevzusu da aslında bu. Gelelim puana. Battlefield 3'e biz 50 FPS veriyoruz. Grafikleriyle her şey şahane dursa da oyunun komple bir cilaya ihtiyacı var. Bazı şeyleri düzenleseler bu grafiklerin ve seslerin hakkını verebilirlermiş. Ama oyunu piyasaya böyle sürmüşler. EA, adamın canını gerçekten sıkıyorsun ya. Vallahi sıkıyorsun. İncelememizin de sonuna geldik. Dediğim gibi Battlefield 3 çok kötü bir oyun değil ama çok iyi bir oyun da değil. Ortalama bir oyun kendisi. Ha oynanır mı derseniz, türevlerine baktığınızda oynanabilecek birçok oyun var. Ama FPS, lineer hikayeli oyunları seviyorsanız çok fazla beklentiye girmeden bir göz atılır diyorum ve kapanışa geçiyorum. İnceleme hoşunuza gittiyse videoya yorum ve like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Discord sunucumuza gelip oyun muhabbetleri yapıp bizlere görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Başka bir videoda sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. O zamana kadar sizlere hikayesi güzel, vuruş hissi tatmin edici ve ölü salihin olmadığı keyifli oyunlar diliyorum.